Trump ottú Iranor babote ki sual goródde, añárar bácar máze sáf goríyore buzái dibolla cesta goijjúm. Israile toré bol azir goijjé dé néki Iranore maribólla? Añára zodi nogoittám, tará añáráre age attack goittó. History máze hoibó de, kiyólla añára ham yían goijjí dé, kiyólla ítara ham yían goijjé dé. Irane bes ókkol mariyaré fúrai diyé. Híinor bodolar mazé bicí guccár sáñte Israil só miliyaré Iranor hokkán zagar mazé becá bicí drone loi ar sáñte jet plane loi ar missile loiyaré attack ókkol goijjé. Reporter ókkole Amerikar raza Donald Trump ottú Iranor babote ki sual goródde ar Donald Trump e taráre hondilla gorí juab dedde, híinoré de asé añára aijjar video ibár máze añárar bácar máze sáf goríyore buzái dibolla cesta goijjúm. Mr. President, did Israel force your hand to launch these strikes against Iran? Did Netanyahu pull the United States into this war? Reporter e sual goródde, Israile toré force goijjé dé néki Iranore attack goríbolla, Israile toré bol azir goijjé dé néki Iranore maribólla? Ar action yían de asé United States guñrare de asé force goijjé néki larar máze gólibolla, en híyare tinnán sual goijjé. I might have forced their hand. Íte juab dedde, na, aññí be force goijjí dé ham yían goríbolla. You see, we were having negotiations with these lunatics, and it was my opinion that they were gonna attack first. They were going to attack if we didn't do it. Íte abar hoódde, añára manúic iín loi aró hotábattára hoilám, toi añára zodi age nogoittám bóli, hítara añáráre age attack goittó, híyan de asé aññí bicí strongly biccác goijjílam. They were going to attack first. I felt strongly about that. Íte hotá híanoré abar lothai aró hoór, añára zodi nogoittám, tará añáráre age attack goittó. Aññí híanoré bicí believe goijjí, biccác goijjí. We have great negotiators, great people, people that do this very successfully and have done it all their lives very successful. And based on the way the negotiation was going, I think they were gonna attack first. Abar hoódde, añáráttu bicí gom gom bála bála negotiate gorí fare de híndilla manúic ókkol asé. Negotiate gorón mani mili fáisala gorón, híndilla sual juab gorón. Tóile añárár manúic iín de asé híndilla negotiate gorár máze bicí barik, bicí experience ókkol asé. Ar tará bicí negotiate goijjé de asé, ar híinor máze bicí kamiyab óiye de yó asé. Tóile negotiation híinoré base gorí sailé hítara añáráre age ki goittó, attack goittó, maittó, hámala goittó. I didn't want that to happen. So if anything, I might have forced Israel's hand. Ar aññí hían óito dito nodí, hétolla aññí Israeloré thíli diyé dé, bol diyé dé, action loibolla, yáni attack goríbolla, maribólla. But Israel was ready and we were ready, and we've had a very, very powerful impact because virtually everything they have has been knocked out now. Íte abar hoódde, kintu Israel ready accíl, añára ready accílam, toi añára bicí hótara gorí aró asór gorí faijjí, kiyólla buli hoilé becíssa ducmonor átiyar ókkol ar suru saman ókkol añára dóngco gorí feli faijjí. Their missile count is going way down. Amazingly, they're hitting countries that were Toi tarár mizail ókkol ó asté asté homi zargói, ar bicí taajub lage de yían, hítara dec ókkoloré hondilla gorí aró maredde yían dekíle. You know, let's call them neutral, right? They lived together for a long time. They Ar dec ín neutral accíl, neutral mani honó conflict or máze, honó war or máze camil no accíl. Ar ítara bout bosór bicí cántir sáte ekku fáñti accíl. I think they were surprised. I was surprised. And now those countries are all fighting against them and fighting strongly against them. Ar taráre maribó de yían tará nize yó expect no goré, acá no goré, aññí yó nize acá no gorí. Ehón dec ín beggín de asé, ulda hítarar against de ki gorér, larái gorér, bicí strongly hámala gorér, fight gorér. Someday they'll write a story and they'll say why they did that, but they hit countries that had nothing to do with what's going on. They were sort of leaving everything alone. All of a sudden, they had missiles shot in. Muúntu muúmar thaim mazé honó ek din ítara ekkán history lekíbo, history mazé hoibó de kiyólla añára ham yían goijjí de, kiyólla ítara ham yían goijjí de. Ar ítara endilla dec ókkolóre maredde, dec ziín niki laráir mazé honó cámil nái, honó involve nái. Aziya házinna 7ta bazar foijjonto Iran ar Israel Amerikanor update hóboror mazé Israel edde Amerikan miliyari Iranor hokkán zagar mazé becá beci drone loi missile diyaré attack ókkol goijjé. Ar Iranor torfóttu yó zuabi hámlar mazé drone odde mizail liyaré Israilot ar saáde Amerikanor military base ókkolor mazé beca beci attack ókkol goijjé. Gelle 24 góntar bútore Amerikanor torfóttun ziín niki Irane base ókkol mariyaré fúçai diyé, híinor bodolar mazé bicí guccár sáñte Israil só miliyaré Iranor hokkán zagar mazé beca bicí drone loi ar saáde jet plane loi ar mizail liyaré attack ókkol goijjé. Ar Iranor torfóttu yó aziya binná thaimor mazé Kotoror mazé asé de Amerikanor air base ot ar Kuwaitot ar Dubbair air base ot óite ar Dubbair embassy room ot foijjonto attack ókkol goijjé de héndilla zana giyé. Iranor hókumotottún official publish goijjé de report motafek, aziya Iranor torfóttun Israilot, Kotorot, Dubbait ar Kuwaitor mazé hompokké 600 foijjonto drone liyaré attack goijjé. Ar 200 foijjonto ballistic missile liyaré attack goijjé de héndilla zana giyé. Ar Amerikanor dui Israilor torfóttu Iranor boro boro hokkán ofisor mazé ar saáde héndilla school ókkolor mazé ar sorkaror boro boro saáde adda ókkolor mazé attack ókkol goijjé ar beca beci luksani óiye de héndilla fúna giyé. Ar Iranor torfóttu yó automatic hámla gorát accíl de híbar mazé Iranor report motafek, gelle 24 góntar bútore Israilor dó Amerikanor lorair fous hompokké 160 zonottú aró bicí mara giyé de héndilla confirm goijjé. Ar Iranor torfóttu yó beca beci bena hosúr public ókkol mara giyé de héndilla zana giyé. Ar Amerikanor dó Israilor torfóttu yó zibá niki aijja noya goríyaré operation solaiyé, ei operation híbar zoriya Iranor ekkán dhoóñr navy re Amerikanor submarine mariyaré dhufai diyé. Ar submarine mazé accíl de Iranor lockor ókkol, híinoré Sri Lankar hókumotor torfóttun 32 zon foijjonto zane basai loiyé. Ar 150 zonottú aró bicí e foijjonto tuain no fadde héndilla Sri Lankar hókumotor torfóttu official báfe announce goijjé de héndilla dahá giyé. Ar Iranor dó Amerikan Israilor dormiyanar mazé zibá niki 28 tarík lóti lorai cúru óiye, lorai híbar mazé Iranor torfóttun 800 foijjonto bena hosúr public ókkol mara giyé de héndilla Iranor hókumotor torfóttu cúna goijjé. Ar Israilor dó Amerikanor torfóttun hodún public moijjé de híyan aijjó Amerikanor dó Israilor torfóttu tara uán cúna no goré. Kintu Iranor IRGC report motafek aziya 5 din foijjonto sollé de lorai híbar mazé hompokké 200 ottú aró bicí Amerikanor dó Israili fous ókkolore Iranor torfóttu jahannamot durai di faijjé buli hoiyaré Iranor IRGC r ofisottún tara uán cúna goijjé. Ar Iranor torfóttun ziyán niki Omanor dó Iranor mazé Hormuz Sea asé, Hormuz Sea híyanore aziya 4 din foijjonto lagatar totally block di faijjé buli hoiyé. Ar héçe bútottun hokkán Amerikanor dó Israilor héndilla tel loiyaré aiyé de tanker ókkolore mariyaré fúçai di faijjé buli hoiyé. Aró Iranor IRGC r ofisottú aziya yián cúna goijjé de lorai ibá zotodin niki Israil yián fotó ói no zagói, hótodin foijjonto salu tákibo buli hoiyaré tara bicí jozbar sáte hoiyé de héndilla zana giyé. Ar Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei zahar mazé zibá niki Ayatollah Khameneir fua asé Mujtaba Khamenei, híbare afasote ziyán niki Iranor Supreme Leaderor daitto asé híyan diyé de héndilla zana giyé. Kintu hóbor yián Iranor honóggua state mediar torfóttu hoiyé de no, bolke híyan social mediar hóboror zoriya zana giyé de. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.